nostri uomini stanno scappando dal campo di battaglia. È uno spettacolo vergognoso. Mio signore, il loro generale è morto. Un colpo letale. Il generale è stato ferito, mio signore. È ancora vivo, ma deve abbandonare la battaglia.